Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәара мҩаԥысит, адепутатцәа рыхәаԥшит асоциалтәи акадртәи зҵаарақәа. Иҳәынҭқарратә мазеиԥш бџьаратә ҵараиурҭа «Алашара»ҟны имҩаԥысит ақьиара акциа. Уаҟа еизгаз аԥарақәа зегьы арыцҳара иақәшәаз Ԥшьаԥ инхо амџьар ҭаацәара ирыҭахоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихыркәшоуп ҩымчыбжь раахыс имҩаԥысуаз абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара акурсқәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа напхгара зиҭоз Аԥснытәи аделегациа Ҟрымынтә ихынҳәит. Симферополь имҩаԥгаз ахәаахәҭра-економикеи анаукатә-техникатәи агуманитартә усеицуреи рзы акомиссиа аԥшьбатәи аилатәара шымҩаԥысыз атәы Беслан Џьапуа аԥыза-министр Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит аҩ-ганкгьы имҩаԥыргаз аусуразы алкаақәа шыҟарҵаз, насгьы аԥхьаҟатәи апланқәа шазгәарҭаз. Уаҟа иарбоуп Аԥсни Ҟрыми рыбжьара ауааԥсыра рымҩангара аиҿкаара, иара убасгьы ахәаахәҭреи ақыҭанхамҩеи акультуреи аспорти атуризми рхырхарҭала аусеицура. Беслан Џьапуа Ҟрым ахада Сергеи Аксионови иареи реиԥыларатәы иҳәеит. Александр Анқәаб Беслан Џьапуа инапы ианиҵеит ҷыдала ахылаԥшра аиҭарц аҩ-ганкгьы иазгәарҭаз аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит акомпозитор, ашәаҳәаҩ, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Александр Шоуа. Аестрадатә шәаҳәаҩ уажәазы Аԥсныҟа дааит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәаларц. Александр Шоуа аԥыза-министр ирҿиаратә планқәа ртәы изеиҭеиҳәеит. Александр Анқәаб атәыла ахада Аслан Бжьаниа хаҭала ихьӡалеи Александр Шоуа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ҳтәыла ашәаҳәаҩцәа ҿарацәа адгылара ахьриҭо азы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит атәыла анапхгара аинтерес зҵоу апроектқәа реиҿкаараҿы ацхыраара шыҟарҵало. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәара. Адепутатцәа рыхәаԥшит асоциалтәи акадртәи зҵаарақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақьтә еизара аилатәараҿы адепутатцәа рыхәаԥшуеит ауааԥсыра рсоциалтә бзазаратәи реекономикатәи ҭагылазаашьа ицәырнаго азҵаарақәа. Бзиала шәаабеит Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа, Аҟәатәи администрациа аусзуҩцәа, ажурналистцәа, еизаз зегьы. Иақәнаго акворум ҳамоуп. Аҟәа ақалақь еизара аилатәара иаартуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Адепутатцәа раԥхьа иахәаԥшит ахәыҷтәы музыкатә аҟазаратә асахьаҭыхратә школқәа рҟны аҵара адырҵаразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара. Уаанӡа арҭ ашколқәа рышҟа иныҟәоз рҭаацәа аӡәы изы шықәсык 600 мааҭ ршәон. Аилатәараҿы ирыдыркыларан иҟаз ақәҵара апроект аҿы уи шьҭыхын 1200 мааҭ рҟынӡа. Аизара абиуџьет азы ахеилак аиҳабы Давид Чхеиӡе иҳәеит, ахәԥса ашьҭыхра дшақәшаҳаҭым. Иазгәеиҭеит Аҟәа ақалақь аҟны 1000-ҩык ахәыҷқәа инарыцны аспорт рыҽшазыҟарҵо хәыда-ԥсада. Иҳәеит, ахәыҷқәа рзы аҭаацәа иршәо ахәԥса шьҭырхыр, рхыԥхьаӡара иагхар шыҟало. Ари азҵаара адепутатцәа анахцәажәа анаҩс, абжьыҭара иаанарԥшит ахәԥса ашьҭыхра ишақәшаҳаҭым. Аилатәараҿы Аҟәа ақалақь ахадара асоциалтә зҵаатәқәа рдепартамент адиректорс Манана Цыгәԥҳа лыҟаҵара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа. Иара убасгьы ақалақь ахадара аекономикеи атранспорти рдепартамент адиректорс Алмасхан Ебжьно иҟаҵара иақәшаҳаҭхеит. Аилатәараҿы аҳҭнықалақь амҩақәеи апроспектқәеи абжьысырҭақәеи абжьаларҭақәеи апаркқәеи абаҳча хәыҷқәеи абульварқәеи ашҭақәеи ахьӡқәа рыҭареи рыԥсахреи, агәаларшәагатә ҭыӡқәа ркыдҵареи рзы ауаажәларратә комиссиа аԥҟара аԥсахрақәа аларгалеит адепутатцәа. Ақалақьтә еизара аилатәараҿы адепутатцәа рыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Хылаԥшра ҷыда змоу аԥсабаратә ҭыԥқәа рзы иарбоу азакәан инақәыршәаны, Риҵатәи ареликттә милаҭ парк анапхгара рыдҵа аҟаҵара инақәыршәаны, ҳазҭоу амза аԥҵара 15 инаркны аԥхынҷкәын мза 31-нӡа Риҵатәи амилаҭ парк иахьаҵанакуа аӡқәа рҿы аԥсыӡкра ҟалаӡом. Апарк анапхгара гәыӷра рымоуп ауааԥсыра еилкаарыла иазнеип ҳәа. Иҳәынҭқарратә мазеиԥш бжьаратә ҵараиурҭа «Алашара»ҟны имҩаԥысит ақьиара акциа. Ахәыҷқәа рҭаацәеи дареи рнапала иҟарҵаз ачыс аиармаркаҟны ирҭиуан. Акциа еизнагаз аԥарақәа зегьы арыцҳара иақәшәаз Ԥшьаԥ инхо амџьар ҭаацәара ирыҭахоит. Ақьиара акциа ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭрыԥшьԥҳа. Иҳәынҭқарратәым азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» аҟны еиҿкааз ақьиара акциа иҟалараны иҟоу жәларбжьаратәи агәыҳалалра амш иадҳәалан. Ахәыҷқәа рҭаацәеи дареи иҟарҵаз ачыс аиармаркахь инаргеит. Ашкол анапхгара классцыԥхьаӡа ирыдырҵеит еиуеиԥшым ажәларқәа рчыс цәырыргарц. Убас ала еиҿкааз аиармаркаҟны ирҭиуан аԥсуа, аурыс, Америка, Азиа атәылақәа уҳәа рчысхқәа. Ахәыҷқәа рҩызцәа ирзырҭиуан еиуеиԥшым ахаа-мыхаақәа. Уи аус аҟны ирыцхраауан рырҵаҩцәа, рҭаацәа. Ҳара иҳамоуп иахьа аҳалуа, абакалуа, ачаԥа, ахаҷаԥыр, ашә, акомпотқәа, насгьы аџьыка. Ирацәаны иҳамоуп ҳара араса, акакан, амгьал. Аҳалуа зегьы ргоит, насгьы ақалмышьра зегьы ҳҭихьеит, ибзианы иаархәоит. Иазгәаҭатәуп азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» еиҿнакааз ақьиара акциа еизнагоу аԥарақәа зегьы Ԥшьаԥ инхо, арыцҳара иақәшәаз, ахшара рацәа змоу амҿиа рҭаацәа ишрыҭаху. Убри аҟнытә ашкол анапхгареи аҭаацәеи ахәыҷқәеи гәыкала еидгыланы ари аус иазнеит. Ақьиара акциа даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара аиармаркаҟны иааихәеит еиуеиԥшым ажәларқәа рчыс. Ахәыҷқәагьы ԥхамшьакәа рнапкымҭақәа аҳәынҭқарра ахада идыргалон аахәаразы, изеиҭарҳәон рчыс аҟаҵара амаӡақәа. Ахәыҷқәа ақьиара дырҵара иазку аусмҩаԥгатәқәа ашколқәа рҟны рымҩаԥгара ахәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара иагьахәҭоуп, иагьиашоуп. Ари аԥшьызгаз аус бзиа аԥшьигеит, избан акәзар, ахәыҷқәа изызҳауа иахьатәи акциа иднарбоит ииашоу ашьаҿақәа шыҟаҵатәу, ауаа ишрыцхраатәу. Убри аамышьҭахь абра аҵәа сара ишызбаз ала, еиуеиԥшым амилаҭқәа рчыс, уи иаанаго акрыфара мацара акәӡам, уи иаанагоит акультура, уи иаанагоит адырра, уи иаанагоит аимадара. Убри аҟынтәи даара сгәы иахәеит избаз, сазыразуп, абризы аусқәа рацәахар, ахәыҷқәа рааӡараҿы ицхыраара дуны иҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» изныкымкәа иҿнакаахьеит еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа. Ашкол анапхгареи арҵаҩцәеи ражәақәа рыла, дара рзы ихадоуп еиҵарааӡо ахәыҷқәа рааигәа иҟоу ауаа рахь ақьиара, арыцҳашьара, ацхыраара аарԥшра рылааӡара. Иахьа даара игәырӷьароуп, аҵак ду амоуп ҳашкол аҿы, ари ҳа ҳхәыҷқәа ирылаҳазоит ишыхәыҷу инаркны, агәыҳалалра, агәыцқьара, аицхыраара, аиҩызара, аидгылара. Ираҳҳәеижьҭеи мчыбжьык аахижьҭеи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын, ианбаҟало, ианбаҟало абри аныҳәа ҳәа есыҽны иҳазҵаауан, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын абри амш. Гәаартыла ауаа рызнеира, ацхыраара зҭаххаз мап ицәымкра, убасҟан ауп адунеи аҟны абзиареи ақьиареи аныҟало. Азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» аҟны еиҿкааз акциа еиҭахгьы ҳгәаланаршәоит абзиара аҟаҵара зегьы ишҳалшо, уи азы уамак шаҭахым. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асовет Еидгыла Афырхаҵа Варлам Алықьса-иԥа Габлиа диижьҭеи 120 шықәса ҵит. Иара аибашьра зегьы ихигеит. 1945 шықәса хәажәкыра мзазы Венгриа азааигәара асержант еиҳабы Варлам Габлиа инапхгара зиҭоз аминаршәагатә гәыԥ ԥшьымш аӷа иҿагылан. Ахәра ӷәӷәа шимазгьы иҭыԥ нижьуамызт. Имчқәа анмаҷха ируаа шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, дара дырҵәахит аӷацәа дрымбарц. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи, Россотрудничество ахаҭарнакреи афырхаҵа дахьиз иқыҭа Тамшь агәаларшәаратә хәылԥазы еиҿыркааит. Ауаажәлари ашкол хәыҷқәеи Варлам Габлиа иуацәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы. Иара убас агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит Варлам Габлиа ихьӡ зху Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Иахьа Тамшь ақыҭа ҳаҭааит. Иазгәаҳҭарц, Асовет Еидгыла Афырхаҵа Варлам Алықьса-иԥа Габлиа имш ира. Уаҵәтәи амш азы иара ихыҵуан 120 шықәса. Усҟан аибашьра ианалагаз иара дҿан, дҭаацәаран, ахшара иман, аԥсҭазаара игәы азыҳәо дыҟан. Аха аԥсадгьыл ашәарҭа иара ианҭагыла, иабџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчара дгылеит. Аибашьра даара иуадаҩу усуп. Зегьы иаҳҭахуп аҭынч нхара, аха адунеи аҿы ус ишьақәгылеит, аамҭак-аамҭак рыла аибашьрақәа ҟалоит, иҟалоит ашьакаҭәара, аԥсыҭбара. Аха ари аҩыза аамҭан, аԥышәара ҳанҭагылоу аамҭазы, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы, иҭоурых аҿы иҟалоит даҽа хҭысқәакгьы. Ииуеит афырхацәа. Ииуеит зыԥсадгьыл ахьчара азыҳәан зхы иамеигӡо ахьӡқәа. Убарҭ дреиуан ҳара иахьа зыӡбахә ҳамоу Варлам Алықьса-иԥа Габлиа. Аԥсны иалсны ицаз рхыԥхьаӡараҿы 55 000 инареиҳаны, 55 000 бжаки ҳәа иҳәоит аҭоурых, аха иеиҳауп ҳәа агәаанагарақәа ҟалахьеит. 17 000 бжаки урҭ рахьтә аибашьра адәаҿы инхеит, ихнымҳәӡеит рҭаацәа рахь. Варлам Габлиа илахьынҵаҿы иҟан ахынҳәра. Абраҟа ҳахьааиз иаҵанакуа абриоуп. Ҳмузеи аҟны хықәкыс, аудиториа хықәкыс иҳамоу аҿар ахәыҷқәа, аҵаҩцәа роуп. Ҳара иаҳҭахуп ҳҭоурых рымаҳдарц изызҳауа аҿар. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихыркәшоуп ҩымчыбжь раахыс имҩаԥысуаз абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара акурсқәа. Иҟаҵоуп аихшьаалақәеи алкаақәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҭоурыхи ауаажәлар адырреи рырҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа еиҿнакааит ауниверситет аҿы иаԥҵоу акадрқәа рԥышәа аизырҳареи реиҭазыҟаҵареи рзы ареспубликатә центр. Урҭ ирылахәыз арҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит рхазы ҿыцрақәас иалыркааз. Ҩымчыбжь инарзынаԥшуа салахәын ари акурсқәа рҿы. Хымԥада, алекциақәа иаҳзаԥхьон, атемақәа актуалра змоу, иахьатәи нас аинтерес змоу атемақәа рацәаны иҟан. Хымԥада, ԥхьаҟа ҳхы иаҳархәап ҳәа сгәы иаанагоит ашколқәа рышҟа ҳаныгьежьуа. Насгьы нас иара алекторцәа иаҳзаԥхьозгьы ҳара ҳҟынӡа аинтерес ду аҵаны иҳазнаргон, ҳгәаҟынӡа иааит уҳәар ҟалоит, ҳаныгьежьлак нас ҳхы иаҳархәап ҳәа сгәы иаанагоит. Акультуратә программагьы даара иҭбаан. Ҳара ҳаҟан Аҟәатәи абааш аҿы. Уаҟа иаҳбон ирԥшааз материалқәа. Убри анаҩсгьы ҳхәыҷқәа ҳаманы убрахь ҳнеилоит, аекскурсиақәа ҟаҳҵалоит, избан акәзар, аҭоурых убри аҩыза маҭәароуп, унеироуп, иубароуп, убас. Ахәыҷқәа рзы даара ахәарҭара алоуп. Атеатрқәа рахьгьы ҳнеит. Сара аԥышәа ҳәа ара иҳацныҟәақәо ирҿурԥшуазар, уамак аԥышәа сымам, ахәбатәи ашықәс ҵуеит аус зуеижьҭеи, сԥышәа маҷуп, аха абра ҳахьааргаз, алекциақәа иахьаҳзаԥхьо, даара сԥышәа иазсырҳаит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы иазгәасҭарц сҭахуп алекциақәа абри ақьырсианра иазкны, аԥсырманра иазкны, Аԥсны аҭоурых инарҵаулан, инарҭбаан апроблематика иамоу убри зегьы ҳԥышәа даара иазнарҳаит, даара иацнаҵеит, иара убасгьы аметодикатә сааҭқәа имҩаԥыргоз ари, аметодикатә сааҭқәа мҩаԥызгоз ҩышықәса, хышықәса аус зуа ракәӡам, ара 10 шықәса, 15 шықәса аус зухьоу арҵаҩцәа аԥышәа бзиа змоу роуп иаҳзаԥхьоз, даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит. Акурсқәа ирылахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтәи 60-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа, дара алекциақәа ирзаԥхьон аҭоурыхи азиндырреи рфакультетқәа рлекторцәа, насгьы ааԥхьара змаз аспециалистцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳаразын ацентри, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи ҳареи ҳаиқәышаҳаҭны имҩаԥаҳгеит арҵаҩцәа рзын акурсқәа. Акурсқәа ҩымчыбжьа ирҭагӡаны ашьақәыргыларатә сессиа ихысит 60-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа. Хықәкысгьы иҳаман арҵаҩы иԥышәа аизырҳара, ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара, аиӷьтәра. Убри инамаданы ара имҩаԥысит алекциақәа, атренингқәа, аиҿцәажәарақәа, арҵаҩцәа рквалификациа иаздырҳаит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Адгылара ҳаиҭеит арҭ акурсқәа рымҩаԥгара азын ҳректор Гәарамиа Алеко Алықьса-иԥа. Зҵаара цыԥхьаӡа ҳара уи иҳаман иара иажәа, иара иадгылара, убри азыноуп абас еиҿкааны, инарҭбааны изымҩаԥаҳгазгьы. Акурсқәа рҳәаақәа иҭагӡаны алекциақәа, асеминарқәа, атренингқәа, аҟаза иклассқәа еиҿкаан, иара убас акультуратә программа, аҳәынҭқарратә театрқәа рҿы аспектакльқәа рыхәаԥшра, археологиатә жрақәа ахьцо Аҟәатәи абааш аҭаара. Акурсқәа ахьынӡамҩаԥысуаз аҟаза иклассқәа мҩаԥызгоз гәыԥҩык арҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 17 рзы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы аскульптор Амиран Адлеиба ицәыргақәҵа аатуеит. Уи асахьаҭыхҩы ииубилеи иазкуп. Ацәыргақәҵаҿы иҟалоит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы автор иаԥиҵаз аусумҭақәа. Иааидкыланы Амиран Адлеиба ари аҟазара аус дазааԥсахьеит 35 шықәса иназынаԥшуа. 2002 шықәсазы атәыла ахада иусԥҟала Амиран Адлеиба жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ иахҵан. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 8, 13, ҽынла 12, 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.